Andikwazi ukuthi xa ndifuna inkonzo sekamereni onivimbe 3 months ndingekho. 3 months? Yeah. And ndiyabuya une-feelings ezingekhoyo udiniwe. Yinto ngxaki yakho? Unyaletshe go tlo nrathaganya unkgadimotse ka mokgwa o dirang ka gona. Vele ucinga ntoni wena? Ke lapile le golle ga ke na energy. Utheni khona iring yami ndakuthengela yona ingekho? Ke re ke lapile Ivan unkwa eng gabotse. Udinwe yintoni Beauty? Ubunganelanga ubusuku bonke? Ungandiphanga yintoni udinwe yiyo ke ngoku? Ivan tlaba strong. Lingwa Yehova. Banna ba strong ka montle. Upalelwa ke eng gore ube strong? Beauty, jonga. Amanye amadoda azawuthini? Ingathi mna oko ndihamba nje ingathi ndicarry gun. Bona ntoni uzanginceda? Uyanyubula lo mfazi. Nkosi yami, yabona uba intando yakho makuhlale kunje. Kodwa uba intando yakho uzayilungisa lento Beauty. Uzaba ngomfazi namlobolayo wena. Uphambene. Kawusale ndizayilungisa lento Beauty. Ndizayilungisa lento.